Bibi me jaksi, bibi nibora. Jaksien, jaksien. Jaksien. Jaksi. Hai, sakai jok jaksien. Maba chinami ya? Nibora. Ayo, ayo, gimangwa ya. Gima, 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 gima. Hawe, hawe, hawe. Askiko niket, askiko niket, askiko niket. Wano. Kislaro, jaksia. Ayo, ka·sua. Isolni, isolni jakakon me. Isolni jak me, ane ong·e nikjasok ikuri. Nibora. Ia jakracha diraka. Kislaro. Jajongkode moba chonako rim·a gita gnokchokna. Askikoba. Jaka, jak, jak. Jak me, real jakna. Jakko a·chakkai jokbani nibora. Aba nikecham me. Sina ong·katjolonga. Aman. Bani nikua. Bibi me jaksi bibi. Ho·ede real mancha·anba chinga bol kal·achini simsimba jokro. Non chingade nikade nikjaro. Ayo, ayo, bol kal·e re·bamchimo interest ong·e golpoe re·bachimro no ripeng aksa nikaro. Uko nikemungnaha nokchiniko re·bakgale phone ra·egaglemna record ka·gala, photo ka·gala, ka·gagalaro chinga. Eba songde, chi songde, kela munga. Khasi Hills, Khasi Hills-ni ong·a, area-de Ranikor. Ja·mande gimangariaba. Ja·mande gimade ong·ja, dal·e pil·skajokro jakrang dal·dal jaksirangan. Uade jakgita nikjajokro ukode ja·mande. First-oha namen nikaro jak dake. Ayo, ayo, gimangwa ya. Namen nikde nikmanjokcheba. First-ode namamungna. Hawe, hawe, hawe. Askiko niket, askiko niket, askiko niket. Wano. Kislaro, jaksia. Ayo, ka·sua. Isolni, isolni jakakon me. Isolni jak me, ane ong·e nikjasok ikuri. Nibora. Ia jakracha diraka. Kislaro.